phaio, kok sai tongmani bisi, ang kok kaisa ni samani, bono main khe ang koinai, oro tago bises khlaiwi, chwng bwskango Tripura hasteo chwng ADC o chini Poddo Bubarno chwng khursawi rwma khe, chini Poddo Bubarno chwng khumar baroma khe, orthat chini ADC o chwng Poddo Bubar sorkar khlaima khe, chini ADC ni jeta nangkukmani jinis rok, ADC ni jeta problem tongmano chwng solve khainai, chwng jotono jonogonno biswas asas rwwi kok bwsao ebong thung khainai, karon chwng biswasi, chwng chini Prime Minister Modi ji tongo, ei Modi ji ni protocol bai chwng joto choli tongo, bono chini Bharatiya Janata Party, karon bo chini o dolo ma bai sai dol kotor kha chini Bharatiya Janata Party. Tei ang ma sao ani officer no, officer সবচেয়ে problem হচ্ছে আমাদের সম্মুখে এখানে কারেন্ট এবং রাস্তা এবং জল। এই কারেন্ট এখানে প্রায় তোমার ভালো। তো one second, আগতে বলছিলাম, 5ta bosor romwi Tipra Motha songno chwng ADC o chwng khomota rwkha. Tamani oro bishes khlaiwi oro Pradyot Kishore ni netritwe Tipra Motha song 5ta bosor romwi haphang chalokha. Protishruti tma rwkha, chwngno protishruti rwmani puila khe rwkha Greater Land. Chwngno Greater Land rwnai hin. Chwng joto Greater Land ni bagwi kobor, hani bagwi kobor, jar karone bo sujug nakha. Chwngno o Greater Land ni mungtwi, Greater Land ni issue twiwi, chwngno buka banogwi, borok chwngno vote nagwi, o Sumrung hai kamio, sorol sida borok rokni thanio, hani dophani Greater Land ni kok sagwi vote rwlaikha chwng. ADC haphang tobwi phalaikha chwng. Twmano Tipra Mothano. Kintu nainani 5ta bosoro, 5ta bosor nainani o Tipra Motha neta song, Tipra Motha ni leader rok, tak jora twi oro parao lama wngthung, twi wngthung, kuno bai samung tangmani chwng nukya. Ekmatro chwng khaimani, sudu chini block tor theke khaimani nugo, chini state sorkar, chini BJP sorkar theke khaimani nugo, bo kaisa si nugo. Tasara lama twi to durkok, it thaiba, 5ta bosor it thaiba, o parao, o elakao, it thaiba de khiklai paikha, bo si sondeho. Hingke takhuk tei bukhuk song, ang tei kok kwbang sawani thangya. Bono uansuknaidi, Greater Land to dur, ta Greater Land kwrwi kha. Boni pore tma sa, tma kha, tma saphikha. Boni pore khe, boni pore khe saphikha, nini tma solution? Ha? Constituency solution. Ong phila kha. Boni pore bo pai phikir lang kha. Tabo khe thokaite, thokaite, tabo khe no one notice sing phila kha. Ga one notice le busu ro ting thang ya. Bosi. O jinis rokno chwng buchina nangnai. Sudu kok sama bai ya, samung tangwi se chwng ma phunuknai. Chini BJP sorkar khe samung bo tangwi, kok samani bisingtwi samung bo tangwi, rwbo rwbo khwbo khaidi. Ebong khaimya jinis no bo gosiya. Haini bagwino ang sao, oni takhuk tei bukhuk song, jara BJP o phaiya kho, jara Tipra Motha hin taksang kobor wngtong, jara ha hin bo tongnai rokno ang tapha sao. Tabo jora tongsani nirok naila khe ADC no lama theke suru khaiwi, twi theke suru khaiwi develop naila khe BJP sara upai kwrwi, BJP sorkar sara upai kwrwi. Haini bagwi nirok joto BJP o support rok khai phaibai, support rok phaibai, ebong Padmapur o vote rwani tai ni chinta nani. Tamni hwnle chwng nukha, ei Greater Tipraland ni chwng jokhon te adhibeshon achuk phuru, mama, mama hai first khe adhibeshon achuk khe baji teroi, wok tanglaiwi, chalaiwi, tok tanglai chalai pore kwma nukha, mama, mama ma khatang samaliya. Tipraland, Greater Land ma, mane ma kha Greater Land. Mwtai mankha tabuk tabuk tei? Mwtai mankha sadi. Hingke comprehensive solution mwtai mankha de? Mankha de? Hingke takhuk tei bukhuk song. Eibabe chwngno nono ano tabuk thokaiwi, dalal sagwi, phakirogwi, tabuk hai hai hai, suta kophorok bagwi, horo horo suta kophorok bagwi, vote nawani nai tongphilangkha. Hingke o suta kophorok bagjakma bai de, nirok bo hai hai, Tipra Mothano vote rwnai? Ha? Suta kophorok bagjakma bai de, Tipra Mothano vote rwnai? Hingke chwngle, naidi, 2018 sal theke, 2018 sal theke, nini bwkhao chinta nadi, 2018 sal theke, mai free to charo bo charo wi tongo, tabuk jora ta mairok free chai tongkho, matha piche 5 kg, 5 kg khlaiwi. Tei o elaka o jara jekhane sekhane twi haiya, twi manliya, tongmano tabuk sumrung kamio twi acharogwi. Ang no Professor Lomani bisingtwi Abhishek da ni chubachu bai tang sumrung kamio tabuk twi kaham twi nungma tongo. Phiya ba uyang hathuk dige khe kisa manungya kho, bono chwng chesta khenai pipeline rok rwgwi khamani chesta nanai. Ar boni pore lama udduk sithere bondori lama kaham bwswk kwdwk nini 7 koti ni upor sanction khlaiwi lama kahama kahama khe tangwi ei elaka o unnoti khai tongmani. Nirok nugo de nukya? Nugo de nukya? Hwnkhe nirok wansuk sinai di. Oi je Tipra Motha hai nini corruption neta, buino khokchanai neta, buino banai chanai neta rokni kokno nagwi horo horo kutung bakjakma bai nirok unnoti wngnai ta wansuk. Unnoti wngnai ta wansuk de. Jodi si nirok aswk khwtwngni hamjakmung tongkhe, jodi si nirok aswk khwtwng rosa bai Tipra Mothano vote rwnai, ba jejano vote rwnai khe chwng bo unnoti khayagwi, u koti koti samung tangwi, nirokno lama kaham khayagwi, nirok u rang bai chwng gari bai truck bai phaiwi nirok khwtwng bagmani. Ichha khaikhe. Hai ba se tabuk bo rwnai chwng. Agi bi roi chwng thane osa, osa mwtai phutak sikang bo nirok rinai bagwi. Khwtwng rogo, mai charogo, covid phrogo, mase manwio, jotto no chubachu rogo nirok charwi tongo, kwrwi bikharokno, mase.